yang melarang untuk datang ke sini itu sebenarnya hak pribadi Ibu masing-masing. Kami juga sedih juga mendengarnya, Ibu. Itulah kata-kata yang menghujat dan melarang orang datang di sini, Ibu. Ibu sembari maklum kata-kata dari keluarga ini, ya. Terima kasih banyak, Ibu, atas perhatian Ibu datang di sini, Bu, ya. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. اللهم اجعل ثواب ما قرأناه. العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، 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 يا الله. آمين، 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 يا رحمن. آمين، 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 يا رحيم. آمين، يا مجيب السائلين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Kalau kurang, boleh tambah. Alah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari Malaysia mewakili dari Persatuan Minang Sayo Padang Pariaman, ajak kami ke kuburan Nia Kurniasari. Jadi, alhamdulillah, kami sudah sampai. Ada rombongan lebih kurang kami ampek oto. Ampek oto dari Sungai Geriang. Kalau dari Malaysia kami lebih kurang enam, lapan orang lah. Nah, jadi, Pak Ketua, jadi kami ada membawa untuk bantuan infak sedekah sedikit sebanyak 7 juta. Jadi, itulah kami serahkan kepada ahli waris Nia Kurniasari. Itu saja yang saya sampaikan. Tolong sambung dek Wakil Ketua. Jadilah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Manyambuang kecek ko tadi, ketua tadi, ambo Timbalan Ketua Minang Sayo Padang Pariaman yang di Malaysia. Jadi, kedatangan kami mewakili seluruh masyarakat-masyarakat yang ado berado di Malaysia, urang Minang khususnyo. Jadi, kami terharu di ateh kejadian-kejadian yang tidak diingini yang berlaku di kampuang anu, Kampuang Kayu Tanam. Jadi, syukur alhamdulillah, seluruh dunia akan mendengar rintih-rintihan yang ado di Kayu Tanam. Jadi, mudah-mudahan kejadian-kejadian ko sampai ke depannyo jangan terulang lagi lah. Jangan berlaku lagi. Ya, itulah kami, kedatangan kami untuk mengulurkan bantuan bak kecek ketua tadi, saketek sabanyaknyo, ndak panuah ka ateh, panuah ka bawah. Jadilah, tarimolah dengan ati cuci muko niah. Jadi, kami rombongan di Malaysia dengan kampuang di Sungai Ginggiang. Jadi, ampek oto datang ka siko. Jadi, mudah-mudahan lai sampai ka tujuan dan alamat yang kami tujui. Alah batamu jo pusaro dan makam Nia Kurniasari. Jadi, sementara kini ko, lah lapeh kini ko, kami akan apilah ka rumahnyo untuk menyerahkan bantuan beko. Jadi, sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ado juo tambahan dari ambo saketek. Ambo pun dari Sungai Garinggiang, manetap di Padang. Cuman iko adolah dunsanak-dunsanak kito yang barado di Malaysia. Jadi, dunsanak kito ko persatuannyo Persatuan Minang Sayo. Jadi, iko adolah, iko taniaik lah lamo. Cuman Allah manapekkan hari iko yang bisa hadir. Jadi, iko manyampaikan bukan yang hadir sajo, bagi dunsanak kito yang di perantauan, kami banyak persatuan, mudah-mudahan niat baik beliau ko dibalas oleh Allah Subhanahu wa Taala hendaknyo. Dan juo kito mandoakan kapado almarhum Nia Kurniasari ko dapek diletakkan di tempat yang terbaik hendaknyo. Amin, ya Rabbal Alamin. Iko sasuai yang disampaikan ketua kito tadi, iko memang lawan dunia. Artinyo hal-hal iko, iko yang indak dapek dari awak. Seluruh kejadian ko Allah yang menentukan. Jadi, kito berdoa mudah-mudahan mengalir tarus ka siko hendaknyo, banyak pengunjung hendaknyo, ko dapek iyo persatuan-persatuan lain, untuang-untuang iko untuak contoh teladan bagi awak, sehinggonyo ko dapek jan terjadi baliak hendaknyo ko. Nah, itu. Jadi, rasonyo itu yang dapek ambo sampaikan. Ambo sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak, oleh-oleh, oleh-oleh. Mangga. Ini ya. Amin, ya Allah, ya Rabb. Selangor, Pak, ya? Iya, Pak. Ya, makasih, Pak.